Bore da bawb. Hyfryd eich gweld chi gyd. Croeso i bawb ohonych chi i'n Gwasanaeth Gwener y Groglith ni bore yma. Croeso i chi sy'n ymuno adra ar-lein hefyd. Mi fyddwn ni'n cael yn naturiol amser bore yma i feddwl, i wrando ar un o'r hanesion yn y Testament Newydd am Iesu Grist yn mynd i'r groes. Ac yna mi fyddwn ni yn meddwl be sgan yr hanes yma i ddeud wrthyn ni heddiw. Achos fel Cristnogion, da ni yn credu bod be mae Iesu Grist wedi wneud ar y groes yn gwneud gwahaniaeth i ni sydd yn credu heddiw ac am byth yn dydyn. Ac felly yn braint ni wedi cael dod i addoli Duw, i ddiolch iddo fo am ei gariad ar hyn mae o wedi wneud drosom ni yn Iesu Grist. A mi fyddwn ni yn dod yn nes ymlaen at fwrdd y cymun hefyd yn cofio ac yn diolch am aberth Iesu Grist. Ond chydig bach o fanylion i chi. Plant, mae gen Gwener daflenni i chi, os ydych chi isio, i chi cwblhau nhw. Plant chydig bach yn hyn ella, ar y, lle mae'r llyfrau drws nesaf, mae yna daflen os ydych chi isio sgwennu nodiadau pregath. Dwi'n gwybod mae yna rhain chi'n gwneud, ond mae yna flycha bach i chdi gael sgwennu nodiadau, gan gynnwys un blwch efo doodles yna fo. Felly, helpwch eich hun, nawn ni drio gwneud siŵr bod yna supply o hein yn y cefn bob gwasanaeth. Felly, helpwch eich hun i hwnna. Does na ddim yr cyhoeddiadau arferol, mond i'ch atgoffa chi. Fe gyda ni wasanaeth yma Sul Pasg, bore dy Sul am 9:10, rhyw fath ag arfer, dim ysgol Sul, achos bod ti'n wyliau Pasg. A da ni'n siŵr beth da ni'n mynd i wneud eto ar gyfer pnawn neu nos Sul nesaf. Nawn ni edrych i weld sut mae tywydd yn siapio. Nawn ni drefnu rhywbeth cymdeithasol, neu os ydy hi'n dywydd difrifol, fyddwn ni yma yn y nos. Nawn ni adael i chi wybod ynglyn â hynny. A'r un peth arall o'n i eisiau atgoffa chi, cofiwch droi clocia. Dwi'n mynd i ddeud, achos dwi'n kind of eisiau atgoffa fi'n hun hefyd. Ond edrych ymlaen i gael dathlu a moli wrth i ni gofio be mae'r Pasg yn ei olygu i ni. Felly, cyn i ni ganu hefo'n gilydd, dwch i ni weddio a cyflwyno'r gwasanaeth i Dduw. O ddiwein tad, da ni yn dod y bore yma yn mynd i gael yn atgoffa am yr hyn ddigwyddodd i'n gwaredwr Iesu Grist ar y dydd Gwener hwnnw. Pan aeth o i'r groes, pan ddioddefodd o am yn pechoda ni. Wrth i ni wneud hynny arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hynny na'n gilydd i ti yn gofyn y byddi di ar waith yn rymus trwy dysbryd glân i'n helpu ni, achos da ni angen dy help di arglwydd. Mae mor hawdd i ni, yn enwedig pan ydyn ni'n clywed hanesion cyfarwydd, i meddyliau ni grwydro. Arglwydd, mae mor hawdd i ni yn hytrach na dod a rhoi dyn hynny'n yn llwyr i ti i ddal gafel ar rhywbeth sydd yn pryderu ni, amgylchiadau sydd yn pwyso'n drwm anna ni. Ac felly, da ni'n gofyn y byddi di yn dyras trwy dysbryd glân yn delio â ni, yn dod ar gair yn fyw i ni, ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymun, i ni allu sylweddoli, gwerthfawrogi a rhyfeddu o'r newydd. Pwy wyt ti? Be mae danwyl fab di wedi wneud drost yn pechod ni? Sut mae o wedi delio unwaith am byth a'n cyflwr ni? Ac wedi sicrhau bod na gymod, bod na fywyd tragwyddol i ni trwy yr hyn mae o wedi gyflawni drosom ni. Felly arglwydd, bendithia ni, os gweli di fod yn dda, bendithia yn wir bobl sydd yn cyfarfod yn denw di heddiw a dros y dyddiau nesaf ar hyd a lled y byd. A diolch bod ni'n gallu gwneud hyn yn rhan o dy gorff di, yn rhan o eglwys fyd-eang ein harglwydd Iesu Grist. Clyw yn gweddi ni felly, maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni ofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, da ni'n mynd i ganu i ddechrau emyn sydd yn disgrifio ac yn egluro beth sy'n digwydd. Fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Tywysog bywyd, Iesu Grist pyr yn marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi ei glod? Dyma gariad nad a'n angof tra bod nefoedd wen yn bod. Dwch ni godi i ganu fo'n gilydd.
Mae Ann am ddod ymlaen i ddarllen i ni. A da ni am gael y darlleniad o bennod 19 yr Efengil yn ôl i Ioan, ac yna mae Steff am ddod ymlaen i weddio. Diolch. Yna traddododd Peilat Iesu iddynt i'w groeshoelio. Felly cymerasant Iesu, ac aeth allan gan gario ei groes ei hun i'r man a elwir lle penglog, yn iaith yr Iddewon fe'i gelwir Golgotha. Yno croeshoeliasant ef a 2 arall gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd: Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y treitl hwn oherwydd yr oedd y fan lle croeshoeliwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ei ysgrifennu yn iaith yr Iddewon ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai prif offeiriaid yr Iddewon wrth Peilat: paid ag ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach dywedodd ef brenin yr Iddewon nhw i fi. Atebodd Peilat: yr hyn a ysgrifennais a ysgrifennais. Wedi iddynt groeshoelio Iesu, cymerodd y milwyr i ddillad ef a'i rhannu'n 4 rhan, un i bob milwr. Cymerasant i grys hefyd, yr oedd hwn yn ddiwniad wedi ei weu o'r pen yn 1 darn. Pidiwn ei rhwygo hi, meddai'r milwyr wrth ei gilydd, gadewch i ni fwrw coelbren amdani i benderfynu pwy gaiff hi. Felly cyflawnwyd yr ysgrythyr sy'n dweud, rhanasant fy nillad yn ei misg a bwrw coelbren ar fy ngwisg. Felly y gwnaeth y milwyr. Ond yn ymyl croes Iesu roedd ei fam ef yn sefyll gyda'i chwaer Mair, gwraig Clopas, a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam, felly, a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam: wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl: dyma dy fam di. Ac o'r awr honno cymerodd y disgybl hi i mewn i'w gartref. Ar ôl hyn yr oedd Iesu'n gwybod bod pob peth bellach wedi ei orffen, ac mwyn i'r ysgrythyr gael ei chyflawni, dywedodd: y mae arnaf syched. Yr oedd llestr ar lawr yno yn llawn o win sur, a dyma hwy'n dod i sbwng wedi ei lenwi ar gwin yma ar ddarn o isop, ac yn ei godi at ei wefusau. Yna wedi iddo gymryd y gwin, dywedodd Iesu: gorffennwyd. Gwirodd ei ben a rhoi i fyny ei ysbryd. Ni weddio. O arglwydd yw dad, da ni yn rhyfeddu wrth ddarllen yr hanes yna rwan. Da ni yn dad yn gwybod yr hanes mor dda, ac eto dad, da ni yn ymwybodol bod ni ddim yn adnabod yr hanes o gwbl wir, yr hyn ddigwyddodd, y dyfnder be ddigwyddodd ar y groes. O arglwydd yw dad, da ni yn diolch i ti bod ni'n medru bod yma, bore yma, yn cofio am hyn. O dad, mae o'n newyddion da i ni bod Iesu wedi marw trosta ni. Ond da ni hefyd yn cofio be nath o gostio i ti, o arglwydd yw dad, i roed yr arglwydd Iesu Grist trosta ni. Ond o dad, da ni'n diolch i ti. Diolch bod ni yn cofio am ddigwyddiadau go iawn y bore yma. Da ni'n diolch i ti bod ni ddim jyst yn dod ac yn meddwl am syniadau gwahanol, ond bod ni yn cofio am ddyn go iawn, nath farw go iawn ar groes o bren trosta ni. A da ni yn diolch i ti. Da ni'n diolch am y bywyd perffaith nath Iesu Grist i fyw. Da ni'n diolch bod Iesu wedi dod lawr o'r nefoedd, fod o wedi dod yn un ohono ni, a gymaint oedd hynna yn ei olygu ac yn ei gostio i Iesu. A da ni'n diolch bod o wedi marw ar y groes i gymryd yn pechodau ni. Da ni'n sori am y pethau drwg da ni'n neud. Da ni'n ymwybodol bod ni'n methu stopio wneud nhw, achos mae'n calonnau ni yn ddrwg. Ond da ni'n diolch trwy Iesu Grist bod ni'n cael calonnau newydd
a bod ni'n medru dod i mewn i berthynas gyda ti. Diolch i ti, a diolch, mae nid heddiw ydy diwedd y stori, mae nid just marw ar groes nath Iesu, ond o'i fod o wedi atgyfodi, a'i fod o rwan yn y nefoedd. A diolch bod ni, bod ni'n cofio am ddigwyddiad anodd, da ni'n diolch bod ni yn cofio o flaen Iesu Grist sydd yn fyw ac sydd yn edrych arna ni rwan. A da ni yn daddoli di. A da ni eisiau ti gael y clod i gyd, Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn, Steff ac Ann. Wel, wrth i ni glywed yr hanes, mae'r olygfa yn un erchyll, dydy. Mae Iesu wedi cael ei arestio, mae wedi cael ei guro, i chwipio, i wawdio. Yn rhan gyntaf y benod, da ni yn clywed am y milwyr yn gosod y clogyn na dros fo. Dim achos bod gen nhw'n unrhyw feddwl ohono fo, ond achos bod nhw eisiau sbeitio fo. Ac yn rhoi y goron o ddrain boenus ar ei ben o. Mae'n erchyll, a mae'r tameidia bach, y ffeithiau bach da ni gael yn troi stumog rwy'n dydy. Tra mae'r dyn yma, da ni'n gwybod o ddarllen gweddill yr Efengyla sy'n wedi gwneud dim byd i heiddi hyn, yn gorfod cario y groes i fyny'r brynna tu allan i Jerusalem. A'r dyrfa i gyd yn gweld hyn, mae o'n ddigwyddiad cyhoeddus. Mae'r milwyr yn bargeinio fo'i gilydd o. Dwi eitha ffansi darn yna ddillad o. Dim poeni amdano fo, dim ystyriaeth o fawredd be maen nhw'n neud. Ac felly ar weddynol, mae o'n un o'r hanesion mwyaf erchyll y gallwn ni feddwl amdano fo. A mae'n siŵr bod pobl yn holi pam bod Cristnogion yn gwrando ar yr hanes yma drosodd a drosodd ac ar yr amser yma'r flwyddyn yn gwneud o'n ganolbwynt be maen nhw'n neud. Ond da ni hefyd yn yr hanes, nid yn unig yn gweld dioddefaint Crist, ond mae gennym ni trwy y gair, mae gennym ni rhywbeth sydd yn atgoffa ni bod na fwy na dim ond dioddefaint dyn dieuog. Llawer mwy. Ac mae ei weld yn yr cymala bach na. Bron fel y rhythm sydd yn mynd trwy y benod yma, lle mae Ioan isio i ni sylweddoli bod na rhywbeth mwy yn digwydd. Nathoch chi sylwi? Yn y darn bach o benod 19 ddarllenwyd, ddwywaith mae Ioan yn deud mae hyn wedi digwydd mwyn i'r ysgrythyr gael ei gyflawni. Mae o bron fel rhyw fath o cod, dydy, lle mae Ioan yn deud dyma gynllun Duw ar waith. Mae Iesu yn gwneud be mae o i fod i wneud. A hyd yn oed ar y diwrnod traumatic tywyll yma, da ni eto yn gweld pwy ydy Iesu, dydyn? Yndi mae o'n diodda fel dyn a mae o yn wynebu poen erchyll, ond mae o'n fab Duw. Mae o'n fab Duw sydd yn mynd i'r groes o'i wirfodd, da ni yn ei ddarllen mewn mwy nag un lle yn y Beibl. A mae o'n gwneud hynny oherwydd mae o'n gwybod be mae o am i gyflawni, pam mae o'n mynd i'r groes. Ond hyd yn oed yn y gwendid corfforol eithafol yma, lle allwn ni ddim dychmygu pa mor flaenedig oedd o, pa mor frewedig oedd ei gorff o, da chi'n gweld y cymeriad yma'n dod trwodd. Mae o yn cael ei groesoelio a mae'n gweld ei fam. Chi'n sylwi? Mae'n gweld ei fam a mae gynno fo ofal dros ei fam yn deud wrth Ioan rwan tam, ni di edrych ar ei hôl chi. Yn dangos y cariad a'r gofal y bysach chi'n disgwyl i rywun sydd yn cadw'r gyfraith i wneud. Ac yna fel mae o yn dod at funuda eiliada ola i fywyd, mae o'n deud rhywbeth. Mae o'n deud y mae arnaf syched eto i gyflawni proffwydoliaeth. Maen nhw'n tybio na cyfeiriad at Salm 69 ydi o. Mae o'n gwneud yr hyn mae o wedi fwriadu wneud. Ac yna'n adnod 30,
A fama, da ni'n mynd i ganolbwyntio yn amser bore yma, mae o'n deud yr un gair yna yn yn cyfieithiad ni. Gorffennwyd. A be da ni'n mynd i wneud bore yma ydy meddwl be mae'r gair gorffennwyd yna yn ei olygu pan ddudodd Iesu fo. Be mae o'n ei ddangos i ni, sut mae o'n ffynhonnell cysur a gobaith i'r Cristion. Mae'n gorffennwyd, mae o'n deud yn y cyfieithiad, nath Ann ddarllen cyfieithiad newydd diwygiedig. Mae Beibl.net yn ei eirio fo'n mae'r cwbl wedi ei wneud. Os da chi'n darllen fersiwn o Saesneg, it is finished, neu un esboniwr yn deud y bysa fo'n gallu bod yn it is accomplished. Da ni'n mynd i feddwl felly, be di arwydd o cad, be mae Iesu yn ddeud ar y groes. A ddim yn aml fydda i yn cyfeirio at ramadeg groeg, achos dwi ddim yn arbenigwr arno fo, ond mae'r gair yn y groeg gwreiddiol, tetelestai, yn air pwysig eithriadol, achos mae o'n air yn amser perffaith y ferf, mae'n debyg. Ac felly, pan mae Iesu'n deud gorffennwyd, dio ddim yn sôn am rhywbeth sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Mae amser y ferf yn cyfeirio at rhywbeth sydd wedi digwydd yn y gorffennol, wedi gyflawni yn y gorffennol, o mae effaith o yn parhau. Felly meddyliwch pa mor arwydd o cael ydy hynny, pan ydyn ni'n sôn am Iesu, mab Duw, y ceidwad yn deud gorffennwyd. Mae o yn ddigwyddiad hanesyddol fel oedd Steff yn gweddio. Mi oedd Iesu yn ddyn ac yn dduw, go iawn, mae'r hyn mae wedi wneud yn hanesyddol, o mae effaith hynny yn parhau. Meddylwch amdano fo fel hyn, o'n i yn gobeithio bysa hynny'n help. Da ni ar hyn o bryd yn 2024, a mae yna lywodraeth yn San Steffan, does? Mae yna blaid arbennig yn rheoli yn San Steffan. Pam? Ydy achos bod ni wedi penderfynu hynny leni? Na di. Ydyn ni wedi penderfynu hynny llynadd? Na. 2019 oedd yr etholiad pan wnaed rhywbeth tyngedfennol, ond da ni dal yn delio â chanlyniadau hynny tan yr etholiad nesaf, dydyn? Felly mae hefo croes Calfaria. Pan mae Iesu'n marw, mi ddigwyddodd o mewn hanes, o mae'r effaith yn dal i fod yn fyw heddiw, ac mi fydd o tan i'r arglwydd Iesu ddychwelyd. Dyna pam mae croes oeliad Iesu Grist yn ganolog i gyhoeddi y newyddion da. Achos yn fanna yr ydyn ni'n gweld cariad Duw, yn fanna ydyn ni'n gweld Iesu yn cyflawni, yn gorffan y gwaith, dim ond fo fydda'n gallu gwneud. Felly, ar ôl cyflwyniad bach fela, da ni'n mynd i edrych ar ddwy agwedd o'r gair gorffennwyd. I ddechrau, y ffaith bod Iesu wrth ddeud gorffennwyd yn dangos bod o wedi llwyddo yn ei amcan mawr. Wrth ddeud gorffennwyd, mae Iesu yn dangos bod o wedi llwyddo yn ei amcan, neu llwyddo i gyrraedd y nod yr oedd o am i wneud. Mae rhaid ni gofio, pan mae Iesu'n deud gorffennwyd, nid rhyw fath o gri o fethiant ydy. Wan i unrhyw un ohono ni sydd wedi gwneud chwaraeon neu di trio rhedeg gras, mi fysa chi ella wrth gyrraedd y diwedd a bod yn nacyd yn deud, a bo, dwi'n finished, dwi'n gorffan. O methiant fysa hynny de. Bo chi dweud, dwi'n methu cario ymlaen dim mwy. Nid dyna be mae Crist yn dweud yma. Mae y datganiad gorffennwyd yn gri o fuddigoliaeth ar ran Crist. Mae o'n gwybod bod o wedi cyrraedd y pwynt yr oedd o am i gyrraedd, bod o wedi gwneud yr hyn yr oedd o angen i wneud, bod o wedi cyflawni y dasg a roddwyd iddo fo cyn creu y byd wrth i'r tad a'r mab a'r ysbryd glân gynllunio sut i achub pechaduriaid. Wan, dwi'n wedi bod mewn ysgol fel disgybl ers blynyddoedd lawer, ond hyd yn oed pan o'n i'n yr ysgol, mi oedd athrawon yn keen iawn ar amcanion a nod. So fysa nhw'n cychwyn gwersi'n dweud, reit, yr amcan bora yma ydy, da ni'n mynd i ddysgu sut i wneud ffracsiynau neu rhywbeth felly, ac o'n i'n mynd, no. Ond oedden nhw'n gosod be oedd yr amcan. Be oedd amcan Iesu Grist yn dod i'r byd, dych chi'n meddwl? Wel, mae o'n cael ei ddangos yn y Beibl, yn dydy.
Trwy'r Beibl i gyd, da ni'n gweld bod Duw ar waith yn achub dynion a merched sydd wedi gwrthryfela, sydd wedi troi cefn arno fo. Da ni, fel pobl, yn methu ffeindio'n ffordd yn ôl at Dduw, felly mae Duw yn dod ata ni yn Iesu Grist. Ac wrth ddeud gorffennwyd, mae Iesu'n deud bod wedi cyflawni yr amcan mawr hwnnw. Bod cynllun achubol Duw yn cael ei wireddu wrth i Iesu farw, achos mae o'n gwneud hynny mwyn ni yn dydy. Diom yn heiddi marw, diom yn heiddi cosp, diom ar fai mewn unrhyw ffordd, ond mae o'n cymryd yn pechod yn ei ogrwydd ni arno fo ei hun, a dyna pam mae o'n marw ar y groes. Mae Iesu yn cyflawni yr holl ddarlunia hynny, y proffwydoliaethau yn yr Hen Testament. Ac mae o'n gwneud hynny trwy fod yn ufudd. Wel, mae hwnna'n bwysig. Mae'n bwysig i ni sylweddoli na nid digwydd gwneud pethau'n iawn nath Iesu. Chbo? Da chi a fi weithiau, dydyn? Da ni'n mynd trio, ond da ni'n gwneud rhywbeth, a da ni'n meddwl, mae hwnna di bod llwyddiant, o'n i'n mynd disgwyl iddo fod, o'n i'n di cynllunio iddo fod, a mae jyst di digwydd bod felly. Mae Iesu'n fwriadol yn ufuddhau i'w dad. Yn y pethau mae o'n neud, yn y ffordd mae o'n trin pobl yn yr hyn mae o'n ddatgan. Achos pwy ydi o? Sy'n ei cyflawni nhw yn ei fywyd daearol. Fo ydi had y wraig, fyddai'n sigo pen y sarf yn Genesis 3:15. Ac ar y groes mae'n gallu deud gorffennwyd. Fo ydi'r proffwyd yr oedd Moses yn sôn amdano fo yn Deuteronomium, mi fydd na proffwyd fel fi yn dod. Fo ydi'r proffwyd rhagorach sydd yn datsgan gair Duw i'w bobl yn wir. Fo ydi gair Duw. Iesu ydi'r brenin yr ydyn ni'n clywed amdano fo bron bob dolyg. Canys bachgen a ned i ni, mab ar oed i ni. Iesu ydi yr un hwnnw fydd yn teyrnasu am byth. Iesu ydi'r gwas sy'n diodda dros bobl eraill. Yma Eseia 53 y byddwn ni yn clywed y geiriau yn cael ei adrodd yn nes ymlaen. Hyd yn oed trwodd i'r Testament Newydd, a ydych chi'n meddwl am Ioan Fedyddiwr yn cyfarfod Iesu. A be mae o'n ddeud amdano fo? Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ac ar groes Calfaria, mae Crist yn gwireddu yr ôl honno, o fod yn oen Duw yr abeth perffaith sydd yn delio a phechod unwaith am byth, wrth iddo fo farw, wrth iddo fo roi fyny i ysbryd. Wrth i Iesu ddeud gorffennwyd, da ni'n gweld mae dyma y pwynt tyngedfennol mewn hanes. Mae Duw wedi sicrhau bod na un addas yn dod i'r byd ni, Iesu Grist. Na fo ydy'r ffordd i ni gael yn cymodi a Duw, bod ni'n mynheiddi hynny, a bod ni wedi gwneud pob peth posib i bellau yn hynny'n oddi wrtho fo. Mae Iesu, mab Duw, wedi dod yn un ohono ni, a dyna da ni'n gofio adag dolyg, yn rhodd gan Dduw yn dydy. Ac yna ar y groes mae Iesu yn cyflwyno ei hun, ei fywyd ei hun, yn offrwm, yn aberth derbyniol gan Dduw. Ond cofiwch, trwy'r Efengyla, da ni'n clywed am weinidogaeth Iesu, yr hyn mae o di wneud, yr hyn mae o di ddeud, a bob hyn a hyn, da ni'n cael negeseuon gan y tad. Negeseuon o'r nef sydd yn cadarnhau bod Iesu yn gwneud be mae o fod i wneud. Mae'n digwydd yn ei fedydd o, os da chi'n cofio? Os da chi'n darllen yr hanes am Iesu Grist yn cael ei fedyddio, mae yna lais o'r nef yn dod yn cadarnhau hwn ydy'r mab annwyl, yr un ydw i'n ymhyfrydu yno fo. Mae o'n digwydd yn nes ymlaen yng ngwedd newidiad Iesu, yn dydy. Eto, yr un llais. Felly trwy'r Testament Newydd, yr Efengyla'n benodol, da ni'n gweld bod Duw y tad, fel petai o'n deud, da iawn, ti'n gwneud y gwaith, ti'n cyflawni yr ôl yr wyt ti fod i wneud, ti'n cyrraedd yr amcanion
yr wyt ti wedi cytuno i'w cyrraedd, ac ar y groes, mae Iesu hun yn deud, dwi wedi gorffan, dwi wedi gwneud, dwi wedi cyflawni y cyfan. Mae o'n ymwybodol o rôl mae o yn ei chyflawni, ac felly mae'r datganiad yna'n ddatganiad buddigoliaethus. Ac wedyn, wrth gwrs, ar y trydydd dydd, mae'r arglwydd Iesu yn atgyfodi. Fel petai Duw y Tad am y tro ola yn deud, dwi'n mynd i ddangos unwaith ac am byth mod i wedi fy modloni yn fy mab, ond yn ei aberth o hefyd. Ac felly mae Crist wedi'r atgyfodiad yn dychwelyd at y Tad, ac yno heddiw yn teyrnasu ac yn mwynhau y berthynas gariadus tragwyddol honno efo'r Tad a'r Ysbryd Glân. Felly wrth ddeud gorffennwyd, da ni'n gweld yr amcan wedi gyrraedd, y nod wedi cael ei gyflawni, yr ysgrythyr wedi cael ei gyflawni. Yr holl ganrifoedd yna, yr oedd pobl Duw yn edrych ymlaen ac yn dweud, o mi fydd na Feseia'n dod, mi fydd na achubwr, mi fydd na frenin yn dod. Iesu Grist ydi o. Ac ar y groes mae'r cynllun, a'r elfennau gwahanol o'r cynllun yn clymu at ei gilydd, a Crist yn gwneud y gwaith. A mae o waith cyflawn yn dydi. Dyna di'r pwynt. O'n i'n sôn yn gynharach am y dolig, a sut yda ni dolig yn canolbwyntio ar Iesu'n dod i'r byd. Da ni hefyd yn tueddu i addurno coed dolig yn y cyfnod yna. A dwi'n gwybod bod o'n arferiad mewn mwy nag un aelwyd yn ein plith ni o gael y teulu i gyd i addurno'r goedan dolig. A wedyn, da chi'n gwneud efo plant a pob oed, ond go iawn hannar job mae'r teulu ni'n neud ynddo. A fyswn i'n tybio bod yna fwy nag un ohono ni yn deud, wel, gewch chi wneud yr addurno i dechreuol, a wedyn na i orffan y job yn iawn, a tacluso, felly mae'n tu ni, anyway. Hannar job da ni'n neud o bron pob peth yn bywydau ynddo. Prin iawn ydy y sefyllfaoedd lle da ni yn llwyddo i gyflawni unrhyw beth yn berffaith. Da ni'n byw mewn byd syrthiedig. Ond nid hannar job mae Iesu Grist yn ei wneud. Mae o'n gwneud y cyfan sydd angen mwyn i ni, yn gwendid a'n pechod, i ni gael yn derbyn yn blant i Dduw. Derbyn maddeuant Dduw. Mor hyfryd i ni fel Cristnogion ydy deud, mae o di talu'r pris, mae o di cyflawni'r rôl yn berffaith, mae o di gwneud y gwaith. Ac wrth gwrs, fel pob peth yn y Beibl, maen nhw'n ddarluniau sydd yn adeiladu ac yn cyfoethogi rhannau eraill o'r Beibl. Os da chi'n meddwl am Iesu'n deud, dwi di gwneud y cyfan, dwi di gorffan, dwi di cyflawni be o'n i fod i gyflawni, wedyn mae o'n gwneud synwyr, llwyr, be ddudodd Iesu yn Ioan 14:6 wrth i ddisgyblion. My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dod at y Tad, ond tro fi. Achos fod i'r unig un sydd wedi gwneud y gwaith, wedi cyflawni y rôl honno, o fod yn gyfryngwr, yn achubwr i ni yn pechod. Yn ail ac yn ola, da ni'n gweld yn y geiriau gorffennwyd yn naturiol bod y gwaith wedi gorffen. Ac wrth ddefnyddio yr ymadrodd am orffen neu y cyflawnder yna o wneud rhywbeth, da ni'n gweld bod na ddim byd yn brin yn Iesu Grist. Does na ddim byd yn anorffenedig yno fo. A mae hynny'n bwysig achos da ni'n hawdd iawn yn cael yn temtio i feddwl, yndi mae Iesu Grist i gwneud rhywbeth pwysig, ond mae gynna i gyfraniad bach hefyd. Na. Iesu sydd wedi gwneud y cyfan. Os gynnon ni'n byd i gyfrannu i'n hachubiaeth ni'n hunin, yr unig beth da ni'n gyfrannu mewn gwirionedd ydy'n pechod ni. Mae'r rhaid i Grist ddelio ag o yn y lle cyntaf. Na, mae'r cyfan yn gyflawn yn Iesu Grist. Mae'r gwaith yn orffenedig. Mae o wedi diodda drosom ni. Mae o wedi cadw'r gyfraith yn llwyr yn lle ni. Ac felly wrth i ni gredu'n Iesu Grist, da ni'n cael derbyn cyfiawnder Crist i ni'n hunin.
Nid cyfiawnder achos bod ni wedi llwyddo i fod yn neis efo pobl, neu fynd i capel lot o weithiau, neu darllen lot o'r Beibl. Da ni'n derbyn cyfiawnder perffaith Crist dros o'n ni'n hunin. Mae o'n gyflawn, mae o'n orffenedig, mae o'n berffaith. Pan oedd Llio yn fabi bach, mi nathon ni gael blwyddyn yn byw yn Llundain, yn byw yng Ngholeg o Cyl, ac mi gafon ni fflat oedd newydd gael ei adeiladu. Dwi'n meddwl na ni oedd yr ail flwyddyn o denantiaid yn y fflat. Hyfryd? Hyfryd iawn. Ond yn ystod yn blwyddyn ni yn byw yn y fflat newydd gael ei adeiladu yma, chi'n gwybod pwy ddoth i'r fflat? Yr adeiladwyr. Achos bod nhw wedi gorffan y gwaith, 2 flynedd yn ddiweddarach, oedden nhw dal yn gorfod yn ôl a twtio chydig bach. Dwi'n meddwl na snagio di'r gair technegol. Ac o'na dal ddarna bach. Felly, bod nhw wedi cael pobl yn byw yn y fflat yma, ar ôl iddyn nhw orffan y gwaith, oedd o'n cweit yn berffaith orffenedig. A dyna di'n profiad ni yn aml, ynde? Ella bod chi'n gofyn i ffrind da chi'n drystio wneud rhywbeth. A maen nhw'n gwneud job o dda, ond ddim cweit cystal a fysa chi'n licio fod wedi wneud o. Mae gwaith Crist ar y groes yn gwbl orffenedig, heb unrhyw damad i'w ychwanegu ato fo. Achos mae Crist yn gyflawn ynddo fo'i hun. Does na ddim byd yn brin yn Iesu Grist. Does na ddim prinder sancteiddrwydd, prinder doethineb, prinder tynerwch yng Nghrist. Mae o'n gyflawn ynddo fo'i hun, a mae'r ffaith bod o yn mynd i'r groes yn dangos hynny unwaith am byth. A mae'n emyna ni yn cadarnhau hynny. Dim ond un emyn dwi'n ffond iawn ohoni, gan Parchedig. Gwrandwch sut mae o'n yn sgwennu. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd, heb feddu dim, a cyntau'n rhoddi popeth ddim. Ac yn rhan o'r popeth yna di bod wedi ildio i fywyd ar y groes. Nathoch chi sylwi ar y geiriad? Nid milwyr yn cipio bywyd oddi anna fo. Crist, mab Duw, gwirodd ei ben a rhoi fyny ei ysbryd. Mae o'n gwneud, mae o'n ildio i fywyd fel da ni wedi canu yn y gan Dyma Gariad. Tywysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Ac mae hynny fod yn gysur i chi a fi. Achos mae yna gyfnodau'n dod pan da ni'n cael amheuon, pan da ni'n cael ansicrwydd. Da ni ella mor ymwybodol o'n methiant a'n pechod ni'n hunin, da ni'n meddwl, be dwi'n gorfod wneud? Be alla i wneud? Ateb y Beibl ydy mae wedi cael ei wneud drosta ti, unwaith am byth ar groes Calfaria. Yr unig beth sy'n ei ti i wneud, ydy mynd yn waglaw, mynd yn cyffesu dy bechoda at Iesu Grist ac yn deud, sori, dwi ar fai, chdi ydy'r unig un all yngwella fi, chdi ydy'r unig un sy'n gallu sortio pethau yn sgil fy mhechod i a gwneud yn siŵr bod y bil wedi cael ei dalu ar yn rhannu. A mae Crist yn fodlon gwneud hynna, mae Crist wedi gwneud hynna. A mae yna gymaint o ddelweddau gwahanol yn y Beibl, yndoes? Meddyliwch enghraifft am y darlun sy'n codi fwy nag unwaith o bod barn neu llyd Duw yn cael ei ddarlunio fel yfed cwpan. Yfed cwpan llyd Duw. Ac os gofiwch chi'n Gethsemane, mae Iesu Grist yn gweddio, os yw'n bosib i'r cwpan hwn fynd heibio, ond nid fe wyllus i, gwneler de wyllus di. Mae Iesu'n ymwybodol bod y cwpan yna o ddioddefaint o'i flaen o, a be mae o'n neud? Ildio i ewyllus i dad, gwneud y gwaith mae o angen i wneud mwyn achub pechaduriaid, a mae o'n yfed y cwpan i'r gwaelod. Allwch chi a fi ddim cychwyn dychmygu be oedd o'n olygu i Iesu fynd i'r groes. Achos, dowch chi fod yn onest, pan ydym ni'n cael yn cosbi, neu pan ydym ni'n wynebu pethau anodd,
Yn aml, a dwi eisiau bod yn ofalus wrth hyn, nid bob tro, ond yn aml, mae yna chydig bach o fai arna ni am rhywbeth da ni wedi ddeud neu gwneud. Dim bob tro. Mae dioddefaint diniwad yn digwydd. Mae Job yn esiampl o hynny yn y Beibl. Ond yn amlach na pheidio, mi fydd gynnon ni elfen o euogrwydd neu bod ni wedi gwneud rhywbeth. Mae Iesu Grist yn gwbl ddibechod. Ond eto fod i'r un sy'n cael ei gosbi fel y pechadur gweitha. A pan mae o yn cychwyn diodda, ac i ryw radda mi allwch chi weld ei holl fywyd daearol o yn ffurf ar ddioddeffaint, achos mae o'n gwneud ei hun fel ni. Mae o'n wynebu siom, mae o'n gweld effeithiau pechod o'i gwmpas o a'i ddisgyblion yn ei siomi fo, pobl yn ei wawdio fo ac yn deud celwydd amdano fo. Mae'n diodda'r cwbl yn mwyn ni, a mae o, fel mae yr emynydd yn deud, mae'n yfad y cwpan i'r gwaelod, y cwpan chwerw hwnnw. A da chi a fi'n gwybod be ydi o, pam da ni'n cael pethau amhleserus. Dydwch bod chi yn mynd i nofio mewn llyn neu môr. Da chi'n mynd a da chi'n rhoi eich troed i mewn. Na, dwi'n mynd i fynd i'n pellach. Mae Crist yn cychwyn diodda, a petai o just fel chi a fi, a ddim ar ysbryd glân wedi lenwi fo, a ddim ar bwriad penodol hwnnw o fod yn achubwr, mi fysa fod i dweud, dim dioddefaint i fi, dwi'n mynd heud i hyn. Ond mae o'n yfad y cwpan i'r gwaelod. Mae o'n gorffan, mae o'n profi y dioddefaint yna drosom ni. Ac fel o'n i'n deud wrthoch chi, mae'r Beibl yn cadarnhau hynny'n dydi. Eseia 53:5. Ond ar chollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni, roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Gai ofyn i chi, lle yn bywyd ni bore yma, ydym ni angen clywed Iesu'n deud gorffennwyd? Be di'r ofna yna sgynnoch chi bod Iesu Grist ddim yn ddigon? Neu'r sefyllfa lle da chi di meddwl, wel tasa hyn mond yn cael ei sortio fysa mywyd i'n iawn wedyn. Clywch Iesu'n deud, mae di cael ei gyflawni. Mae achubiaeth chi wedi cael ei ddelio ag o yn y croesoeliad. Nid yn o'n i'n hunin mae'r atab, ond yng Nghrist. A chyn i ni ddod at fwrdd y cymyn, dwi eisiau pwysleisio hyn hefyd. Wan, gyda bod ni wedi edrych ar y gair gorffennwyd, a mod i'n deud mae'r amcanion wedi cael eu cyflawni, mae'r gwaith wedi cael ei orffen, bwysig iawn bod ni ddim yn meddwl bellach ar ôl y croesoeliad bod Iesu Grist yn gwneud dim byd. Chybod, bod o fel tasa fo yn ista ar i'w gadar esmwyth a dos gynno fo ddim gwaith i wneud bellach. Na, di Iesu ddim yn segur. Achos, fel da ni gyd yn gwybod, ar ôl di Gwener y Groglith, mae Sul y Pasg yn dod. Mae Crist yn cyfodi yn fuddugoliaethus. Mae o wedi concro marwolaeth, mae o wedi delio a'r cosb gyfiawn o fangan a'r bechod. Ac ar ôl yr atgyfodiad, mae esgyniad o i'r nefoedd. Ac felly i ni, pan ydyn ni, wrth ddod at fwrdd y cymyn, yn cofio aberth Iesu Grist, da ni hefyd yn sylweddoli bod Crist yn fyw, yn dydyn? Bod Crist yn waredwr cyflawn sydd ar waith heddiw. Mae o'n teyrnasu yn y nefoedd. Mae o ar waith ym mywyda Cristnogion heddiw trwy'r ysbryd glân. Yn ei sancteiddio nhw, yn ei dysgu nhw, yn ei nerthu nhw lle maen nhw'n wan. Mae Iesu Grist ar waith heddiw wrth i'r efengil gael ei chyhoeddi. Achos trwy'r ysbryd glân, mae o'n galw pobl o'r newydd yn deud, dwch atai. Trystiwch yna i. Na i ddelio, dwi di talu yn barod. Jyst dwch fel ag yr ydych chi. Derbyniwch fi a mi na i'ch derbyn chi. A'r arwydd wrth gwrs ydy bod ni'n edifarhau ynddo, bod ni'n syrthio ar yn bai a bod ni'n rhoi yn hynny'n mewn ffydd i Iesu Grist.
Dos o nunlle arall i ni droi. Dos o ddim gwaredwr, dos o ddim proffwyd, dos o ddim athro gwell na'r arglwydd Iesu Grist, a mae o am i ni roed yn bywyda iddo fo heddiw. Mae o am i ni wrth drystio yng Nghrist, wrth ddod at fwrdd y cymyn, sylweddoli mor fawr ydi gariad o tuag ata ni. Bod o'n gwbl barod i fynd i'r pegwn eitha o ddioddefaint mwyn i ni gael bywyd. Mwyn i ni, nad ydyn ni'n heiddi dim ohono fo, gael profi Crist a'i gariad drosom ni'n hunin. Ac o brofi am y tro cynta wrth gredu, tyfu ddydd ar ôl dydd wedyn, yn trystio mwy fyth yng Nghrist, yn rhyfeddu mwy fyth be mae o wedi wneud, yn diolch gymaint bod Crist wedi gwneud y gwaith ac wedi deud gorffennwyd. Da ni am ganu, rwan cyn dod at fwrdd y cymyn, da ni am ganu am aberth Crist. A be mae hyn yn ei olygu, ac yna mi ddown ni at y cymyn hefo'n gilydd. Gorffennwyd, y Meseia oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn, brynhawn trwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Dwch i ni foli efo'n gilydd.
Wel, wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymyn, dwi am ddarllen i chi ran o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, lle mae Paul yn egluro pwysigrwydd y Cymyn wrth y Cristnogion yma yn Corinth, ond mae o hefyd yn eu rhybuddio nhw ac yn egluro wrth nhw sydd wedi beidio dod at Fwrdd y Cymyn. Felly fyddai'n darllen darn chydig bach yn hirach na fyddai'n neud fel arfer, a wedyn ei egluro pam yn nes ymlaen. Dyma mae'r gair yn dweud. Oherwydd fe dderbyniais i, oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn os y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cochoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Felly, pwy bynnag fydd yn bwyta'r bara neu'n yfed cwpan yr arglwydd yn anheilwng, bydd yn euog o drosedd yn erbyn corff a gwaed yr arglwydd. Bydde di bob un ei holi ei hunan ac felly bwyta o'r bara ac yfed o'r cwpan. Oherwydd mae'r sawl sydd yn bwyta ac yn yfed, os nad yw'n dirnad y corff, yn bwyta ac yn yfed barn arno'i hun. Dyna pam y mae llawer yn eich plith yn wan ac yn glaf a chryn nifer wedi marw. Ond pe bai yn ein barnu ein hunain yn iawn, ni fyddem yn dod dan farn. Y cefndir i hwn ydy bod yng Nghorinth, bod Paul wedi cael adroddiadau pan oedden nhw'n dod at Fwrdd y Cymyn, bod nhw yn gwneud pethau yn hunanol, bod pawb yn rhedag ac yn rasio i gael y blaen ar ei gilydd i yfad ac i fita ac i gilydd, hyd yn oed bod yna rhai ohonyn nhw wedi meddwi, rhai ohonyn nhw'n dod i fita yn hytrach na cael swper adra. A mae'r apostol Paul yn dweud na, di hynny ddim yn iawn wrth ddod at Fwrdd y Cymyn. Mae rhaid i chi sylweddoli pam ydych chi'n dod at Fwrdd y Cymyn, ac yn neud yn siŵr bod pethau'n iawn yn eich calon chi, yn eich perthynas chi hefo Duw, ac yn eich perthynas chi efo Cristnogion eraill. Bo chi ddim yn rhedag o flaen ciw i ddwyn bara gwyn o flaen eich gilydd. Dio ddim yn briodol wrth ddod at Fwrdd y Cymyn. Ac felly'n union, i ni, pan ydyn ni'n dod at Fwrdd y Cymyn, mi da ni isio holi ni'n hunin. Gwneud yn siŵr bod ni'n gwybod pam ydyn ni'n dod i gymryd y bara'r gwyn. Da ni'n dod achos bod ni wedi credu'n Iesu Grist a bod ni eisiau gwneud i aberth o ar y groes yn ganolbwynt yn ffydd ni. Ac felly da ni'n edrych arna ni'n hunin yn gwneud yn siŵr bod yn ffydd ni yn yr arglwydd, bod ni ddim yn dod i gael cymyn am unrhyw resymau eraill, a bod yn perthynas ni a Christnogion eraill yn iawn. Dio ddim yn briodol i ni ddod i gael cymyn os ydyn ni efo chwerder neu casineb neu unrhyw beth pechadurus. Mi da ni eisiau dod yn deilwng at y bwrdd. Ac felly dyna pam yn aml y clywch i weinidog yn rhoi gwahoddiad i ddod at Fwrdd y Cymyn, ond hefyd yn dweud, ond peidiwch a dod yn ddifeddwl. Peidiwch a dod fel petai ni'n cymryd y peth yn ysgam. Da ni wedi clywed bore yma, aberth Crist ydy y peth canolog, y peth allweddol i'r ffydd Gristnogol. Felly da ni eisiau dod yn ostongedig, yn feddylgar. Ac i chi sydd yn ieuenctid, fyswn ni'n annog bod chi'n cael sgwrs efo rhieni cyn ystyried cymryd y cymyn. Ond mae o hefyd yn wachoddiad i bawb sydd yn credu, pawb sydd wedi trystio'n Iesu Grist ac wedi holi hun i ddod yn ostongedig. I dderbyn y bara'r gwyn sydd yn atgoffa ni bod Crist wedi caniatáu gorffo gael ei rwygo a'i waed o wedi dywallt drosom ni. Dyma'r pris yr oedd Crist yn fodlon dalu oherwydd i gariad anfeidrol tuag ata ni. Nid allor ydy hwn, dydy Crist ddim yn diodda eto. Da ni'n coffau yr aberth unwaith am byth. Ac wrth ddod, da ni'n gweddio bod Duw trwy ysbryd glân yn byw hau ni, yn cyfoethogi'n ffydd ni, fel bod ni'n gallu mynd o ma'n deud, diolch arglwydd.
dwi yn dy drysori di achos be wyt ti di wneud drostai. Felly, be am i ni dawelu, mi na i weddio, ac yna mi rannwn ni y bara a'r gwyn. I ni gydfwyta a chydyfed efo gilydd. Ac wrth i'r elfenna gael i rhannu, mi fyddwn ni'n canu emyn yn deud Iesu Grist, myfyriaf a'r daberth di. Ond dowch i ni weddio i ddechrau. O arglwydd ein Duw. Wrth i ni glywed am aberth Crist. Mae o'n creu teimladau gwahanol iawn yno ni. Mi ydyn ni arglwydd yn cywilyddio oherwydd mae'n pechod ni sydd wedi golygu bod yr Iesu perffaith hwnnw wedi gorfod wynebu'r fath i o ddefaint. Ac arglwydd, da ni'n cyffesu ger dyfrondi bod ni'n bechaduriaid, bod ni'n euog, bod ni'n aflan fel ag yr ydyn ni. Ond da ni hefyd arglwydd yn isio mynegu'n llawenydd a'n diolchgarwch dy fod ti wedi anfon dy fab, bod y mab wedi bod yn fodlon cyflawni y cynllun hwnnw yn ddyfo'i hun. A bod y datganiad gorffennwyd yn arwydd i'r byd cyfa o'i fuddigoliaeth o. Bod o wedi talu'r pris am y pechod, bod o, fel da ni wedi canu, wedi concro uffern a'r diafol hyd yn oed ar yn rhan ni. Diolch arglwydd. Please, arwain ni rwan trwy dysbryd glân, i holi'n hunin, ond hefyd wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, i ni fod yn ostyngedig. I ni fyfyrio o ddifri ar pwy wyt ti a be mae o'n olygu i fod yn ddisgyblion i ti. Maddau ni bob pechod a bai. Arglwydd, bendithia, a da ni'n gofyn i ti bendithio hefyd y rhai sydd methu bod yma am wahanol resyma. Yn gofyn i ti ddod â undod a chariad dyfnach yn deglwys di yma a lle bynnag yma hi'n cyfarfod ar draws y byd. Da ni eisiau bod yn bobl sydd yn disgleirio nid yn galluoedd ni'n hunin, ond dy gariad di yn Iesu Grist i'r byd. Y byd sydd mor dywyll, sydd mor anghennus. Arglwydd, trigar ha wrthon ni felly. Ac arwain ni yn dy ras i fyfyrio ar Iesu Grist ac i dderbyn o trwy ffydd. Da ni'n gofyn hyn i gyd yn ei heiddiant i unigryw o. Amen. Wrth i'r elfenna gael i rhannu felly, dowch i ni ganu ar yn heistedd. Iesu Grist, myfyriaf ar daberth di, ildiais ti bopeth a marw i mi. Lawer tro rhyfeddais di ti fachub i, meddyliau fel hyn ddaw i'm cof. Ac unwaith eto sylliw naf ar groes Calfari, a sylweddoli dyfnder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto. Rhodda fi ti mywyd yn llwyr. Lawer tro, y beddais ni ti fachub i.
cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch, fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Rydym ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun. Ar hoes yr arglwydd arno ein beiau ni i gyd. Diolch o arglwydd am yr aberth. Diolch am y pris anferthol hwnnw a dalwyd drosom ni. Diolch am dy gariad. Ac arglwydd, da ni yn gofyn y byddwn ni y pasg hwn yn profi'n ddyfnach fyth o'th gariad di. Yn sylweddoli, arglwydd, y fath olwg sy'n gen ti arna ni fel dy fod ti'n barod i anfon dy fab i fod yn achubwr. Ac fel da ni newydd ganu, arglwydd, da ni isio dy nerth di trwy'r ysbryd glân i ddiolch, i roi yn bywyd yn llwyr i ti, i fyw fel tystion i ti. Arglwydd, da ni isio bod yn bobl lle mae'r Efengil yn fyw i ni, llew ti, arglwydd Iesu, yn frenin, yn offeiriad, yn broffwyd, yn ffrind, yn waredwr byw i ni. Gweithian om ni felly. I'n gwneud ni'n debycach i danwyl fab, i roi syched i ni am dynabod di yn well, a caru'n gilydd fel rwy ti wedi yn galw ni'n neud. Diolch i ti, arglwydd. Bendithia, wrth i ni ofyn hyn i gyd, clod a gogoniant, i'n harglwydd Iesu Grist, yr un a ddywedodd gorffennwyd. Amen. A da ni am orffan yn Gwasanaeth bore yma, unwaith eto yn canu am yr hyn ddigwyddodd i Grist a'i effaith o i bawb sy'n credu. O amweld y wawr ar y tywyllaf ddydd, Crist ar ei ffordd i Galfari. Barnwyd gan y byd yna i guro'n friw a'i roi ar groes o bren. O'r fath grym y groes, oen ein diwn dioddel oes, dig y nef arno i'n gael maddeuant wrth ei groes.
Ac fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch, felly y mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu, mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd tragwyddol ynddo ef. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Amen.